Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, my students. How are you today? I hope you are always healthy and in a good condition. Meet me again, Bu Seni. Now, we will learn about complimenting. Nah, tujuan pembelajaran kita kali ini adalah setelah kamu membaca dan mengamati dialog yang ada dalam video, maka kamu dapat menganalisis fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan teks interaksi interpersonal lisan dan tulis yang melibatkan tindakan memuji bersayap. Kemudian, kamu dapat menyusun ungkapan memuji bersayap dan menyajikannya dalam sebuah dialog singkat. Definition. Compliment is an expression to appreciate or praise other people. Compliment is useful to give encouragement so that people will keep on doing their best and even improve their performance. There are some vocabularies that we can use if we compliment someone. Now, read after me. Nice. Wonderful. Appreciate. Performance. Great. Stress. Amazing. Perfect. Next. A. The social function. There are some social functions of complimenting someone. The first is to improve relationship between people, and then the second, to give compliment or encouragement. When we express compliment, first, on daily basis. Second, when someone has done his or her best. Next, when you visit someone's house for the very first time. And then, if you notice something new about someone's appearance. And now, about the structure. We can use what followed by noun phrase. And the second, we can use how followed by adjective and then subject and then be. Nah, sekarang Ibu akan menjelaskan sedikit tentang dua rumus yang akan kita gunakan dalam complimenting. Rumus yang pertama, noun phrase. Apa itu noun phrase? Noun phrase merupakan gabungan dari adjektif dan juga noun. Adjektif merupakan kata sifat yang menjelaskan kata benda atau noun. Contoh dari adjektif, for the example, house. Big, beautiful, small, dirty, clean, great, long, silent. Yang kedua adalah noun atau kata benda. For the example, house, table, glass, hair, boy, girl, women, itu adalah contoh dari kata benda. Nah, untuk membuat noun phrase, bagaimana caranya? Maka kita mendahulukan adjektif atau kata sifat di depan kata benda. For the example, beautiful girl, big house. Untuk membuat rumus yang pertama, maka contohnya, what a beautiful girl. Yang artinya, alangkah cantik gadis itu. Yang lain contohnya, what a big house. Alangkah besar rumahnya. Ya. Nah, kemudian the second structure, how, followed by adjective, and then subject and be.
Subjek bisa saja contohnya house, girl, boy, cat, city, Budi and Jane, women, atau yang lainnya. Boleh juga subjeknya berupa subjek pronoun. Misalnya, I, you, they, we, he, she, it. Be yang kita gunakan di sini contohnya am, are, dan is. The use of be is depend on its subject. Penggunaan be tergantung pada subjeknya. Misalnya, ketika subjeknya adalah I, maka be-nya adalah am. Ketika subjeknya adalah you, maka be-nya adalah are. Ketika subjeknya adalah he, maka to be-nya adalah is. Selain itu, subjek bisa juga berupa subjek jamak atau yang biasa kita sebut sebagai plural, dan juga ada pula subjek tunggal yang biasa kita sebut sebagai singular. Contoh dari subjek jamak, contohnya adalah kata Siti and Jane, the women, girls. Nah, berarti pengertian dari subjek jamak adalah subjek yang jumlahnya lebih dari satu, atau disebut sebagai plural. Kemudian, be yang digunakan adalah are. Berikutnya, subjek tunggal. Contohnya, Siti, a cat, the house, a woman. Maka, disebut juga sebagai subjek singular. To be yang digunakan untuk subjek singular adalah to be is. Contohnya dalam rumus yang kedua, how beautiful the girl is. How diikuti oleh adjektif beautiful, diikuti oleh subjek tunggal the girl, kemudian diikuti oleh be is. That's right. Atau ibu punya contoh yang lain. How big your house is. Betapa besar rumahmu. Ya. Okay. We are going to the next slide. Pay attention to the bold type expression. I have dialogue 1. Now, listen to me. I will read it for you. The dialogue is between Rahmi and Sinta. Rahmi. Hello, how are things going on, Sinta? Hi, good. And you? I'm feeling great today. How was your weekend with your family in Batu? Excellent. We had a lovely time there. You should have gone there with us. Really? Hey, what a beautiful skirt you're wearing. It matches your blouse. Thanks a lot. My sister bought it for me last month. Wow, that's wonderful. Nah, dari percakapan atau dialog yang kamu dengar barusan dan kamu simak, di situ terdapat dua kalimat atau dua ekspresi yang dicetak tebal. Yang pertama, what a beautiful skirt you are wearing. Nah, itu adalah contoh dari expressions of compliment. And the second, thanks a lot. Itu adalah contoh dari responsnya. Respon merupakan tanggapan atau jawaban dari ekspresi yang diberikan oleh pembicara pertama. Next, I have dialogue 2. The dialogue is between Fatimah and
Ira. Listen to me. Hi, Ira. How are you? Fine, thanks. I hope you are all right too. What is that in your hand, Fatima? It's a handicraft. I made it myself. Oh, really? How wonderful it is. Thanks, Ira. You're welcome. Nah, dari percakapan antara Fatima dan Ira, di situ ada dua kalimat yang dicetak tebal. Yang pertama, how wonderful it is. Itu merupakan contoh dari ekspresi pujian atau expressions of compliment. Dan yang kedua yaitu thanks Ira, itu merupakan respons atau tanggapan. Betul sekali. Next, let's study the pattern ya. Di sini Ibu mempunyai beberapa ekspresi yang biasa digunakan untuk memuji seseorang. Yang pertama dan yang kedua sudah Ibu jelaskan di awal. Contohnya, one, what beautiful women they are. Two, how beautiful she is. Three, I like your haircut. I admire your bravery. Four, you are good at swimming. You are good at math. 5. You look fantastic today. Your bike is cool. 6. Nice house. And then there are expressions of compliments and the response. Examples, expressions of compliments. Good job. Well done. Excellent. Nice work. Perfect. That's great. And the response is, thank you. It's nice of you to say so. Thank you, but it really isn't anything special. Thank you. Yours is even nicer. I'm glad you like it. Thank you. Thanks. It's very kind of you to say that. Thanks a lot. Thanks a lot for your appreciation. I'm so grateful. Well, this is the end of my presentation. Thank you for your attention and see you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.